Adishatz a totis e planvenguts per ua nauèra vidèo. Auei, la question deu dia qu'ei la seguenta. Qu'as parlat de proporcionalitat, que vòu díguer? E ben, la proporcionalitat n'ei pas sonque un exercici de prononciacion per articular, non, qu'ei tanben un mot qui hè ganhar punts au Scrabble, ò! E sustot que parlam de problèmas de proporcionalitat pr'amor qu'utilizam sovent aquesta tecnica dins situacions concrètas, dins le quotidian. Vam véder çò qu'ei. Qu'avètz ja vist aqueste tipe de problèma? 10 pomas per 5 euros? Bon, que son un pauc pomas de luxe, que soi d'acòrdi dambe vosautes, que son bio e que i a un pauc d'aur a l'interior. Bref, que contunham. La question dins aqueste tipe de problèma qu'ei sovent aquesta: 10 pomas que hèn 5 euros, quin ei le prètz de 30 pomas? Que vam véder que i a tres tecnicas, qu'ei ua vidèo qu'ei un pauc longa, pr'amor que cau plan prénguer le temps d'explicar, doncas coratge, qu'ei tot. Anem, qu'atacam dambe la tecnica 1, qu'ei ua tecnica qu'ei la mei aisida a comprénguer, mès que vam véder que ne permet pas tostemps de respóner au problèma. Alavetz, coma vedetz sus l'ordenador, que podem remarcar qu'en hèit 30 qu'ei tres còps 10. Doncas, çò que va se passar qu'ei aquò, 30 pomas que vau remplaçar 30 per 10 pomas còp tres, e coma ei ja le prètz per 10 pomas que vau poder hèr aqueste calcul, 5 euros còp tres, que balha 15 euros. Aqueste còp tres qui ei de cada costat, que s'apèra, tum, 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 le coeficient de proporcionalitat. Efectivament, qu'ei un mot qui hè un pauc sabent, aquesta hemna qu'ei Marie Curie, qu'ei un prètz Nobel, le prumèr per ua hemna, pr'amor qu'a inventat le radium. Tot aquò qu'ei dit, que hè un pauc mot sabent, coeficient de proporcionalitat, mès en hèit que vòu tot simplament díguer qu'as multiplicat le nombre que i avèva a esquèrra e le nombre que i avèva a dreta peu madeish nombre, o que l'as divisat, divisit, perdon, peu madeish nombre. Pas si complicat, fin finala. Marie Curie, doncas. Que contunham dambe la tecnica dus. Qu'èm tostemps dambe 10 pomas e qu'ei hèra important de minjar cinc legumes e frutas per dia. Anem, 10 pomas, dambe aquesta tecnica que vatz véder qu'ei logic tanben, qu'avem 10 pomas a 5 euros, doncas que podem supausar que 20 pomas que hèn 10 euros, pr'amor 20 qu'ei le doble de 10, doncas 10 euros qu'ei le doble de 5 euros, qu'ei un coeficient tanben de proporcionalitat. E, enfin, que vau ajustar les dus, doncas 10 pomas mei 20 pomas que hèn plan 30 pomas, que vau ajustar les dus prètz, 5 euros mei 10 euros que hè 15 euros. Que vos vau balhar un aute exemple, pr'amor que vos pensatz bilhèu, ben, si ei possible dambe la tecnica 1, vedi pas tròp perqué, pas tròp perqué i a ua dusau tecnica. En 10 minutas a la recreacion qu'èi ganhat quate canicas. En 15 minutas, quant èi ganhat? Bon, aquiu que vedetz plan n'ei pas possible de hèr 10 còp dus, còp tres, còp quate. Pr'amor qu'ei 15, n'ei pas un multiple de 10. Doncas que vau cercar per 5 minutas, qu'ei la mitat de 10, doncas la mitat de las canicas seràn ganhadas. E après que pòdi hèr la mia addicion, 10 minutas mei 5 minutas, que hè quate canicas mei dus canicas, çò qui hè sies canicas. Aquò que s'apèra l'addicion o la sostraccion proporcionala. Enfin, que vam passar a la tecnica tres. Qu'èm a la fin, coratge, qu'ei acabat dins pas tròp longtemps. Tostemps dambe las pomas, Que vam véder la tecnica deu retorn a l'unitat, que hè un pauc pensar a aqueste film, mès non, n'i a pas arren a véder l'un dambe l'aute. 10 pomas que hèn 5 euros. Doncas que vau cercar le prètz de ua poma, qu'ei un retorn a l'unitat. Coma vau hèr? Tot simplament, tostemps dambe aquesta istòria de coeficient proporcionau, 10 pomas per arribar a un que'm cau hèr divisit per 10, doncas que vau divisir 5 euros per 10 tanben. Coeficient proporcionau. E per aquò, que serà ua auta vidèo, que vatz véder que per hèr divisir per 10, que i a coma per còp 10 ua tecnica, que vederam aquò mei tard, mès que balha 50 centimes o 0 euros 50. Mès alavetz que vatz me díguer, regenta, qu'èi trobat sonque le prètz de ua poma, pas de 30. Qu'avètz rason, mès 30 qu'ei ua poma còp 30. Doncas que'm sufeish de hèr ua multiplicacion de 0 euros 50 o 50 centimes còp 30. Alavetz, perqué èi hèit aquesta causida de botar 0 euros 50 e pas 50 centimes? Pr'amor, si volètz le prètz en euros, que vos evita d'aver a hèr ua conversion de centimes a euros, tot simplament. Bon, que balha 15 euros, ne i a pas tròp de suspresa. Que vos feliciti, qu'ètz demorat dinc aquiu e qu'èm arribats quasiment, quasiment a la fin, pr'amor que i a un pichòt exemple. Perqué utilizar aquesta tecnica mentre que podèm utilizar las duas autas? Un exemple dambe la tecnica 3, tres hand spinner que còstan 6 euros. Alavetz, que pòdi hèr aqueste problèma. Quin ei lo prètz, le prètz de quate hand spinner? Ben, justament, que sabi que tres hand spinner que hèn sièis, ne pòdi pas hèr còp dus, còp tres, quate n'ei pas un multiple de tres, ne pòdi pas hèr l'addicion. Enfin, òc, que pòdi hèr l'addicion, mès per hèr l'addicion que'm cau hèr un retorn a l'unitat. Que vau doncas cercar le prètz d'un hand spinner. Doncas, per arribar, passar de tres a un, qu'ei divisit per tres, que vau divisir la mia soma de moneda en tres, e que vau trobar 2 euros. E òc, aquiu, cada hand spinner que còsta 2 euros, 2 euros còp tres que balha plan 6 euros. E doncas, quate hand spinner qu'ei 2 euros còp quate, siá 8 euros. Anem, qu'ei acabat, que passam a la conclusion. Pichòta error que n'ei pas modificada, n'ei pas en geometria, mès la proporcionalitat, bon, n'ei pas tròp grèu. Tecnica 1, coeficient de proporcionalitat, multiplicacion o division de cada costat. Tecnica 2, addicions o sostraccions proporcionalas. Tecnica 3, retorn a l'unitat, qu'ei quate, que vau passar a un e après multiplicar per trobar la bona quantitat. Enfin, que i a la tecnica 4, le produit en crotz, mès aquò qu'ei au collègi e que ne permet pas de comprénguer çò qu'ei la proporcionalitat. Qu'ei pr'amor d'aquò qu'utilizam aquestas tres tecnicas qui permeten plan de véder çò qu'ei la proporcion e le rapòrt que i a entre les nombres. Bon, qu'ei atau, qu'èi desbrembat de clicar, n'ei pas tròp grèu tanpauc. Le darrèr punt qu'ei plan important e qu'ei aqueste, que cau tostemps causir la tecnica la mei aisida e logica. Alavetz, la mei logica ne serà pas forçadament la mei aisida. Doncas, les dus son pas tostemps amassa, mès en tot cas que cau ensajar, qu'ei acabat per auei, que vos dèishi e que vos soeti ua bona fin de dia. A lèu!